Мин 1927 сыллаахха элбэх оҕолоох ыалга иккис оҕонон төрөөбүтүм. Мин 1928 сыллаахха алтынньы ыйга дьадаҥы ыалга төрдүс оҕонон төрөөбүтүм. 1929 сыллаахха Харалдаҥа өтөххө төрөөбүтүм. Онто ыраах ол. Чобуйа диэһибит. Таатта оройуонугар Уолба нэһилиэгэр 1930 сыллаахха муустар 17 күнүгэр төрөөбүтүм. Дойдубар Мөҥүрүөҥҥэ 1931 сыллаахха холкуос артыаллар хаҥа тэриллэн эрдэхтэринэ онно төрөөбүтүм. Миэхэ 32 сыллаахха төрөөбүтүм. Уонна бу Дьүлэй нэһилиэгэр олох төрөөбүт дойдум. Манна иитиллибит, манна олорбут быкаайга элбэхпиттэр. Мин 1933 сыллаахха Дэгэйэ диэн алааска төрөөбүтүм. Мин отто бааччы халлараа маа төрөөбүтүм 1934 сыллаахха. 1935 сыллаахха төрөөбүтүм. Оннук эрэ алааска төрөөтүм быһыылаах. Бэтим. Биир күн сэрии буолла, сэрии буолбут диэн дьэ саҥа буоллара кэпсэтэллэр дьоннорбут. Ону улаханнык соччо баардылаабаппын гынан баран, эн сэрии диэни кыратык өйдүүр быһыылаахпын, айахтарын анныгар киирэн олоробун. Онно балаҕаммыт иннигэр сэргэ баар этэ, ол сэргэ тула олороллор. Онно олороммун арай чап гыннаран истим. Ворошилов сэлээппэтинэн саба охсон биһиэхэ. Сүт, тугу билэр буолаҥҥын мээлэ хаҕыныма диэн буойан кэбистэ. Дьэ биһигини барыбытын оскуолаҕа ыҥырдылар. Бу оройуонтан Оҕонньоороп Уйбаан Хоппуруонабыс диэн боломуочунай тиийэн дьэ биһиэхэ кэпсээтэ. Дьэ сэрии буолла, фашистар, германиялар биһиэхэ эрэппэтэлэр эрэ дьэ биһиэхэ соһуччу эриинэн саба түстүлэр диэн кыдыйдылар, куораттары араастары дэриэбинэлэри үлтү буомбалаатылар диэн дьэ сэрии буолла онон үлэлиэхтээххин бойобуойдук, үөрэниэхтээххин бойобуойдук Дьэ Сталин туһугар, Ийэ дойдубут туһугар туох баар күүскүтүн харыстаабакка үлэлиэх тустаахпыт диэн ынырыктык дьэ биһиэхэ кэпсээн. Биһи боруос тохпуттан эрэ өлбөтүбүт. Буотун дьиэбит кэннигэр сэрии кэллэҕэ диэммит. Куттал бөҕө буоллубут. Пионерскай лааҕырбыт начальнига Куличкин диэн киһи наһаа ыксаабыт, арай биһигини барыбытын муста уонна туох эрэ улахан баҕайы кумааҕылаах, хаарталаах, оччолорго «Крокодил» диэн сурунаалга үчүгэй баҕайы карикатуралар таххар этилэр. Оннук Гитлер диэн Аллахай уһун тыҥырахтаах, уһун тумустаах киһи дуогубар диэн суругу алдьатан, ол тыҥыраҕынан дуогубары хайа тардан киирэн төбөтүн уган турарын көрдөрдө уонна бу биһи границабытын кэһэн Сэбиэскэй Союзка сэрииннэн киирдэ диэн кэпсээтэ. Повестка буолар кэлэн дьоннору дьаһаллаакка илдьии аҕаланар. Аймахтарым эдэр саастаах уолаттар убайдарым, таайдарым биэс киһи биир күн барбыттара. Онно биир убайым дьонум уҥуохтарыгар таһааран, онно эргийэ сылдьан ытыы-ытыы дьэбиһи бука бары бардыбыт. Аны эргиллибэппит бу дойдуга просто кэриэһин эппилэбит билин санаан толкуйдаан ыллахпына. Уу, дьол хайын дьэ. Уустааттаа бу да хатыы дьэллэр этэ. Ытык Күөлтэн комиссиялэммит дьонноро бу да хатыы аҥамдара лэбиргэтэн алта көс сири дьэ онно бараҕын ээ Ытык Күөлтэн Уолба диэри үс көс, Уолбаттан Уус Таатта диэри алта көс, дьэ тоҕус көһү хааман хонон тиийэн толоҥу хонон. Та дьоннор бөҕө бараллара хаа диэки. Ону биһи титииккэ сылдьаммыт титиик таа барыта сүөһү ноһуомабат. Онно батылла-батылла тахаммыт покалаһарбытын өйдүүбүн. Ким эрэ Сибирь те борохуот этэ дүйэтэн бастакы барыыга барбыт боро. Биир да киһини таһаарбатахтара биэрэккэ ааһан истэхтэринэ то биэрэк аайы киһи киирэр буолла барбыт дьонноохтор эмээхэттэриҥин. Ону биир да киһини туруорбатахтара хара болбоҕо сурахта. Мин ол эмээхэттэри тоһуоҥ уһуйаан куйан сааска хаана. Киһи ыарахан дьыалата дьоно ийэ аҕа барыта ытаһыы-оҥоһуу күөл буолан үрэх буола түспүтэ. Һэлипин эмэтигэр тура турбат оҕолоро кыргыттара барыта үлэҕэ таһаабыттара, сүөһү көрүүтүгэр таһаабыттара. Ону борооску биэттэрэ, түөтүн борооскуну. Оччотооҕу билии курдук күрүө иһигэ хаайбаттар баайан туруоран аһата сиэтэр этибит. Сайын иккиһи үсүһү бүтэрбит оҕолор эйдээхтэр оттуубут манан дулҕа уонна уу уонна аны окку бугулбут туомаката маска ыйыыллар ону көтөҕөн таһаарабыт ууттан ол бугулу көтөҕөн таххан иһэн ууга түһэн сордонон дьаһы таһыы соҥоһуу бөҕө. Ити сэрии бириэмэтигэр уопсайынан наһаа айылҕа бэйэтэ даҕаны кыһарыйбыт курдук туохтан наһаа кураан буолбута, уот баһаар бөҕө буолбута, тыаны уот бөҕө сиибитэ. Туох да күөллэр буотун оҕону буланнар, буотун быһыта баран ити өрүс кумаҕа уу буолан быһыта хатарын курдук хатан, бадараана быһыта бара хаалар этэ, баахыла ойуутун курдук. Ынырыктаах кураан этэ. Аһыҥкатын ааһан арааһынай үөннэр-көйүүрдэр бары бааллар. Кулахлар, былахалар. Оҕус сиэтэн уон үстээхпиттэн холкуос күллээбитим. Оҕустарбын кыайбаппын, талбыт сирдэрэ соһо сылдьаллар. Сухатытааччым Баайап Миитэрэй диэн оҕонньор туох да хаһыыба түһэрэр. Оҕустарын соһо туора таҕыстахтара кымньыра таһыйаары оһордуу. Эдьиийдэрим наһаа элбэҕин аҕыыллар, сүүрбэлии ынахтаахтар, барыта ньирэйдээхтэр. Ону биһи сарсыарда эрдэ баҕайы туруоран эдьиийдэрим ынах этэттэрэллэр. Ону кыра оҕо биэстээх-алталаах оҕо торбоһу кыайан таппаккабын, ынаҕы да эрбэм тэрэн биһэн мөҕүллэбин. Дьэ ол сылдьан аны биир эмэ үүттээх ынахха олордоҕуна Сытар ынахха бараммын көхсүбүнэн өйүнэн онно утуйа хаалабын аны ол ыккардыгар. Аны биһи оҕус сиэтээччилэр сарсыарда эрдэ турабыт, атын дьоннооҕор ол оҕустарбытын көрдүү бардахпытына барыта хаар курдук хаһан маннык тымныы баҕайы буолар. Бу просто оҕустарбытын булуохпут ыла атахпыт муус тоҕон хаалар. Ону оҕустарбытын түргэнник буллахпытына үөрэбит, эбэтэр сытар буолаллар, эбэтэр чэ особенно сытар буоллахта үөрэбит, онно сыппыт сирдэригэр атахпытын ириэрэбит. Эбэтэр сразу ииктиилэр, онно дьэ уган өр баҕайы ититэн бараҥҥын дьэ оҕускун миинэн ол туоххар биригээдээр таххаҕын чэйдээн баран киирэҕин, үлэҕин. Күһүн бокуруоп чугуһа дуу муҥхалыыр этим. Ол балыкаһыйыытын устатыгар биирдэ атахпар атахтаан таҥныбатаҕым, биир саппыкы суох. Били таас тоҥмутун гына, ону атаххын таас хам ылар, уурта таҕыстарбыт. Ычча да ычча. Ону хороор олоро түһэмэр ииктээмэрэ ону хоҥнорор. Уонна киэһэ ол хараҥа буолбутугар дьэ балык элбэх буолтугар ол үүтээҥҥэр тахаан уонна дьэ ол күнүс оттон барбыт күлүҥ кэм томточчу сылаас буол онно кэлэн дьэ атаххын буккуйбахтыы түһэбин. Сырдык, ыраас санаа хаһан да туохтан да куттаммат. Мин иккискэ үөрэнэр аттахпына үөрэнэр үөрэтэр кыахпыт суох. Ас суох, таҥас суох. Онон уурайаҕын диэн буолла. Мин да бытаатым. Үөрэхпин аһыйаммын, үөрэниэм хааллаҕа диэн. Аны оскуолаҕа оҕолорго бараллар. Ону сайаахтыыбын, эрэпэһиннааҕоо, арбааҕыннааҕоо, суолуннааҕоо, сыгынньахпын. Сайыһаммын оҕолор кэллэргэ сүүрэбин. Аны солум суох буолан арба үөрэммэккэ биир сиэппэр олорбутум. Ону ол саҥаһым иитэр аҥаһым куобах кулгааҕынан маннык аттаран сон түппүтэ, кыһыҥҥы сон. Ол бүтүөр дылы биир сиэппэр олорбутум. Онно олорон бу букубаары үөрэтэммин адьас лабырҕаччы билэр этим. Оскуолабыт тымныы, ийэбититтэн хардаҕас мас кыбынан барар этибит. Оскуолабыт барыта оһоҕунан оттуллар, маһынан Калааҥка оһох онно субботнигынан наар кыыһын үөрэнэ сылдьаммыт мас мастаан икки тутаахтаах эрбиинэн иккиэ буолан маспытын угуһунан киллэрдэхтэринэ ону эрбиир этибит. Эрбээтэхпитинэ уолаттарбыт хайыталлар, биһиги буоллаҕына эрбээн туттарабыт, ону Биир кырдьаҕас оҕонньордоохпут, ол оҕонньор тутааччы кээмэйдээн ким төһөнү эрбээбитин уонна куоталаһыннарар иҥинниир этэ. Хоруйар кумааҕы тугуй диэ? Туоһу хастаан чап-чараас гына хастааман туоска суруйам. Онно чэрэниилэбит эгэ баар буолуо дуо, сүөһү хаанынан суруйар этибит. Онно үөрэнэр уучукалаана тимир бөрүө, ону уруучука да дэбигис көстүбэт. Маһы хайытан баран ону хабынан баайан баран уруучука оҥостоммут суруйар этибит. Кылааска үөрэнэ олороммут аччыкпыт буолан мэйиибит эргийэр этэ. Уонна үөрэхпитигэр үрдээҕин хата итийэр этибит. Бэрээдэк бөҕө. Оччолорго бирээмэ байыаннай балаһыанньа курдук кытаанах этэ ирдэбил. Барыта кыайыы туһугар, барыта өстөөҕү үлтүрүтүүгэ диэн. буолара. Инньэ гынан холкуостаахтарга сайыам сурутуута, түүлээх хомуйуута, харчы хомуйуута кэлэр этэ. Ону оройуонтан боломуочунай таххан ыытар. Онно холобур кыайан төлөөбөт, кыайан төлүүрүм тугум да суох диэтэхтэринэ буотун бирээмэ онно илдьэ барыах курдук кытаанахтык көрөллөр-истэллэрэ, тыллаһаллара. Онно биир ынахтаах этибит. Ол ынахпытын аҕам хордоох байыаннай нолуогу төлөөбөтөҕүнэ хаайыыга барыахтаах диэн буолан ол ынаҕын өлөрөн атыласпыта. Аны оскуолаттан киирэн бараммыт куобах тириитэ мэтэн, үтүлүк иһэ тигэн, бэргэһэ тигэн, пуруоҥҥа ыытарбыт. Ол быыһыгар мохуорка табаах хамыйан, аны аталаах атыылаһан хаппыйа тигэн, онно быысапкалаан ыытарбыт. Онно наар ньиэмэс өлөрүн туһугар баҕаран ис хоһооноох быысапкалаах буолара. Убайым биһиги биир улахан алтаһылууру кутаамматтан киллэрэ. Наһаа да сордоммуппут. Кыайан киллэриминэ уруокпутун куоттаран. Улахан баҕайы ийэбит эрэйдээх харыһыйдар да биэрдэҕэ дии. Оҕолор оҕолорбун хаайыа да дьиэхтэрэ диэбитим. Оччотугар кэнэн үйэҕэ. Биһи үс кыыс биригээдэ буоламмыт бэйэбит ол уон түөттээх кыргыттар. Туран түһэрэбит уонна эрбиибит уонна хайытан саһаанныыбыт. Икки кыыс биир өттүттэн эрбиир, биир киһи буоллаҕына сүгэнэ кэрдэр. Бастаан сатаабакка хатаан да күүтэ охторбоппут, ону дьэ күнү быһа ол курдук үлэлээммит нуормабытын толорбуппут. Аан бастаан пиэрмэҕэ тиэйээччи киһи хоргуйан, тоҥон өлөн, онно биир сыл от тиэйээччинэн сылдьыбытым, уончалаах оҕо. Биир эмээхинниин иккиэ буолан сүүсчэкэ сүөһүгэ оҕо тиэйбит. Ол пиэрмэттэн сэттэ километрдаах сиргэ олорор этибит биһиги. Ол онно абааһы диэн былыр үөрэҕэ суох бириэмэҕэ наар Ол абааһы оҕолбут таҥара туһунан арааһы кэпсииллэриттэн куттанаммын ол бөҕөнү көрөр этим. Үчүгэй таҥас тиэхоу, һылгы тириитэ этэрбэстээх, куобах былыргы убайдарын эргэтэ бэргэһэлээх эҥин буолар этим. Пиэрмэ аһааҕын таһар этим. Син тоҥорун ханна барыай, тоҥо-тоҥолоон сылдьаҕын. Аны дьэ быһылайыҥҥын аһаабакка сытан хаалаҕын, сэниэтэ суох буол. Аһыаххына баҕарбаккын, аһыыр да кыах суох. Ону кыыспыт араата куттаммыт быһыылаах, аһаабаккына утуйда да сиһэллэ аҕалара. Киэһэ сынньанар кэммитигэр аны хайыыбыт. Дьэ бу биһи биир эмэ солдааппыт дьэ хайаан даҕаны кыайыыны ньиэмэстэри кыайан баран биир эмэ ньиэмэс оҕотун дьэ бэлиэн ылан кэлэрэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ диэммит дьэ бэйэбит мечтаабыт оо Бүлүү үлэбититтэн халҕыбыт буоламмыт, ыарырҕаппыт буоламмыт ону үлэлэтиэх буолабыт уонна бүтэһигэр дьэ кини хайдах бүгү биһи дойдубутуттан дьэ бэйэтин дойдутугар барар эбитий биһи кинини эмэһэҕэ тэбэммит үүрэн биһиэх үүрэн кэбиһиэхпит диэн буолар. Оо, Аттар боҕуйданнар. Аттары тиэйэн илдьэ бараллар өлбүт аттары. Ону убайым биир манна туйаҕа аҕалаабыт. Маны санаатыгар кутан иһин диир. Туох үөрэтэ суох. Дьэ ону кутаба ону ону кырата суустаба ону испитэ ону төнүктээбитэ буолабыт эмиэ аһаабыкка олоробут ону. Былыргы оҕо үөбэ аһын боруоста кэмчилээн биир күн аһыыр иккис күн аһаабат. Иккис күн эмиэ дьэ уу хааһы сыыһа сиэн баран эмиэ оннук оҕотун күн аһыллар. Хаас эттэрэ барара обезьяна курдук түү буола сылтаххыбын оҕолору көрбүтүм. Мааппа диэн кыыс чооска аһатар. Ол чооска аһатар аҕалаа өлбүт торбос этин буһара сиэтэр эбит. Ону таххаммын онто сиэһэбин аны. Ону долбурка саһар аһыт эрэ сиэтэр. Ол торбос этиттэн. Дадьас кимиэхэ да кэпсээмэ, кэпсээн да сиэхтэрэ сууттуохтара дии. Ой кэпсиир баар буолуо дуо? Joo. Оо, хаамай күндү аспыт диэн килиэп лэппээски туорах курдук булан аҕаллахтарына ол буолар. Ону тааска тардаммычча сиибит. Ону туорах курдук диэн суох кэлбэт, көстүбэт эбит. Туолга туорах бурдук тохтубут буоллаҕына, боруоста кэмпиэт түһэ сытарын курдук итигэстээн, ону чохчойон сиир буолар этибит. Төрүт турбакка ол туорах бүтүөр дылы. Ото миигин аҕаммыттара баһылаах этэ куорат таһыытыгар анаабыттара. Победаттан ити билиҥҥи бөһүөлэктэн ол үлэлиир сирбитигэр сарсыарда аайы куорат бүтэр. Дьэ ол куораты дьэн түгэтэбин биирдии кружканы. Бөтүөнүм халааһына хаалан хаалан ону дьэ былдьаһан охсуһаары гына мин испииһэк оҥорон бараммын бөтүөн испииһэк быһыытынан бөтүөммүн халатабын дьэ ол оннук олоххо олорбуппут. Ол ыал кэрийээччилэр ынырык да буолаллар этэ. Бэссин туохтаахытый, аан ааҥҥыт бүрүүһүнэ баар дуо, онтон бэссин иһин дииллэр этэ. Этэрбэскит уллуҥа баар дуо диэн. Аны биир кыра хаамай кырабыт Надя диэн кыыс баар этэ. Араҥата оччотооҕу иккилээх этэ дуу, икки аҥардаах эбитэ дуу. Арай биһи ийэбит ыалга бара сылдьан кыра хоһуок арыы аҕалбыт. Ону сарсыарда киллэрэн хоһуоктаабытыгар кыыс эрэйдээх килдик ороҥҥо олорор этэ. Ол олорон ытыһын тоһуна тоһуйан ол арыыттан бэриһиннэрээри ытыһын тоһуйан олороохтуур эбит. Ону эмиэ төрүт умнубаппын эрэйдээҕи. Билигин алдьархайын көрбөккүн да. Ол эрэйдээх үс аҥаар сааһыгар өлөөхтөөбүтэ. Дьон бөҕө өлөн, өлбүт дьону буоллаҕына кыһын тымныы бириэмэтигэр харайбаттар, ханна да ким да кыайан иппэт, ону таһаара-таһаара мунньан иһэбит. Сэрии бүтүүтүгэр буоллаҕына 16 мэттэн буолар буоллаа дии. Инньэ иһин аастаах курдук буолан улахан оҕолор хааннара киирэн ол ол дьону тасыһан илиибинэн-атахпынан тэҥҥэ тасыһар этим өлбүт дьону. Куттаннаргын да хайыахыный. Нэһилиэгин биир да киһини көмө киһи суох. Дьиҥинэ киһи биир саа икки метр буолуохтаах. Нэһиилэ биир метр гыналлар. Ону саас сухаҕа оҕурсу этэ Балааска бардахпына маннык ити бүтэ тоҕото көтө мастар чороҕор тураллар. Кыйбат булаттан сүөр. Мээлэ буду тоһоҕолор. Ити докумуонтар көрдөххө түөдөн икки сыллаахха биһи оройуоҥҥа 3400 киһи хоргуйан өлбүт. Аҥардас хоргуйбута. Уопсайынан сылларга, сэрии сылларыгар нэһилиэнньэ 51 бырыһыана өлбүт. Уопсай өлүүтэ. Хоргуйан өлүү диэн. Тылы төрүт этиэхтаахха киирэр. Сэбиэскэй государство хоргуйан өлүү суох. Холуннарынан игин дьарыктанныбыт да сразу хаайыыга уган иһэн. Доҕоор, ааммыт тэлэллэн аһылла түстэ. Инньэ гынарытта хайа учуутал эбитэ буолла. Кыайыы буолбут, кыайбыппыт, үөрэммэппит тахсан оскуола иннигэр туруҥ. Дьонно доҕоор, хайдахтаах курдук үөрүү, хайдахтаах курдук үчүгэй этэй. Туругурдун Сталин, туругурдун дии-диибит дьэ, кыайыы дии-диибит куустаһа сылдьар буолбуппут. Дьэ, за Сталина, за Родину дии-диибит хаһыы бөҕө, ыһыы бөҕө буолбуппут. Наһаа үчүгэй күн буолбута ити күн. Просто уонна хайтара дойдубут дэлби сынньаммыт курдук буолта. Буотун уун уһаран сылаас, ып-ыраас күн чаҕылыччы тыкта, чыычаах оҕо хаҥата. Ону киргил диэн кыылбыт үөр да үөр, үөпкэ оҕо. Төҕүрүйэ кэлэ-кэлэ үөрэн да үөрэ, үөрэн да үөрэ. Онно миигин кытары биир дьукаах олорор уол, миигиннээр улахан уол баар. Ол уол кыайыы буолбут дии дьэ дьиэбитигэр сиэттиһэн була сүүр да сүүр буоллубут. Дьэ дьиэбитигэр сыстан ахан кэллибит дии тыллыы охсоору. Кэлбиппит дьэ ийэлэрбит истибиттэр кыайыы буолбутун. Туох алаадьы оҥорон бырылата олороллор. Дьааһык түгэр урбаппыт духтарын бэстилиэнэйдэрин таһааран. Ытык күөл иһэ барыта алаадьы буолбута сыта. Ол курдук алаадьы иһитин мин кэнники бу аҕа уоммун аастым да билэбин. Ол эрэ алаадьы иһитин билэбин. Дьэ, киэһэни быһа лапта, маарка, былаах былдьаһыыта, миэстэ мээчик бырахсыыта Уһун күнү быһа оонньообуппутун өйдүүбүн. Үөрүү-көтүү боҕо дьэ, кыайыы буолбут диирибит. Кыайыы буолан, 45 сыллаахха манна параап буолбутугар баарым, киирбитим. Онно кэлбитим наһаа үчүгэй параап буолбута манна. Онно дьэ ырыа-тойук бөҕөтө, аата үчүгэйим. Ону көрө-көрө биһи дьоммутун аһыйан ытыырбытыттан оппоппут. Аҕалаах убайбынан иккиэн бииргэ кэлбиттэрэ. Киэһэ хараҥаҕа кэлбиттэр, улахан баҕа синиэллээх дьоннор киирэн кэллэ. Нууччалар киирдилэр дуу диэн санаабыппыт. Онно аас эмиэ суох, суумкаларын хаһан, килиэп бутахайын, боруһуок буолан хаалбытын лиэстэр диэн сиэхтиибит. Аҕам балта Маайа миигин чэ аҕам армияттан иһэр онно бурганы үөрэр диэн ити Халлаа суруга диэн ырыа. Ону эдьиийим үөрэттэ, дьаҕан иннигэр тураҥҥын маны ыллыаҕым диэн. Ону мин барытын түргэн баҕайытын наизусть үөрэтэн истим. Аҕам да кэлэриттэн үөрэн буолуо баҕар. Оҕордук инньэн ол ырыаны билиҥҥэ дылы барытын наизусть билэбин. Сэрии уотугар хаста сыл сылдьан Салдаатыгар кэмнээрэни көрбүтэ, суумкатын сүгэн, сулуһун анньан, дьиэтигэр бу төннөн иһэрэ, халҕанын аһан, дьиэтигэр кирийдэ, кыдьаҕа синньэтэ билбэтэ, кэпсэнэрэ, ким хайа этин Хантан бу айаннаан иһэҕин, ой ийэ диэтэ, эн уолуҥ этим, ол-бу эргиллэн кэллим, кыаханнаах сэрии уотуттан ордон, төрөөбүт алааспын дьэ буллум. Эдэр ыччакка баҕа санааҥ, кэс тыл. Доруобай буоллуннар, бу мунах уһун биирбит туоллум, оккутутуннар эмиэ уһун үйэлэннинэр. Оо, тоҕо үчүгэй, үчүгэй көҥүл олоххо үчүгэйдик олоруохтара буолла. Доруобай эрэ буоллаллар, үлэни-хамнаһы кыайыахтара буолла. Хаамай үлэни таптыыр киһи үлэттэн куттаммат кытаанах санаалаах киһи билиги олоххо кырдьаҕаһа аһынар үгүн үчүгэй майгыннаах дьон буолалларыгар баҕарабын. Ону бэйэтэ ыччаттарга этиэн этэлсэ. Билигин туохтан наһаа үчүгэй олох кэлэн турар. Инники тиигэ хардылаан. Наһаа үчүгэйдик үөрэнэн ааттаах үчүгэй специалистэр буолан тахсалларыгар, бэйэлэрин норуоттарын иннигэр үлэлээн, норуоттарын сайыннаран. Хаамай кылаабынайа бэрээдэктээх буоллуна, Ийэ дойдуларыгар бэриниилээх буоллуна, үлэни таптаатына. Үчүгэйдик сылдьан үөрэхтээх, үлэһит дьон буолуохтарыгар наһаа баҕарабын. Ыраас күн туттун, бэрээдэктээх, дьоллоох дьон-сэргэ дьоно буоллунар. Биһи олохпут хатыламматын, биһи курдук эрэйи-буруйу көрбөтүннэр, бигэ үөрэ-көтө эрэ дьоллоох буоллунар. Эйэлээх олох бурдук халҕанан бара турдар ханнык. Үчүгэй олох куруутун туохтуу түстүү, түстүү турара буоллар диэн. Олох дьол буолуо этэ. Сэрии олох суох буоллун диэн баҕарабын. Эдэр ыччат сэрии ыарахан тугун олох билбэтин, ыраас халлаан күн аайы чэмэлиэ турдун диэн баҕарабын. Олох сэрии буолбатын. Көрүүн ойоон этэри чаттарым, үөрэ-көтө бүтэрийэ сылдьан. Биһиги курдук эрэйи көрбөтөллөр. Сэрии буолбатын.